Horas madihita saluhutna. Tabu kama pertanyaan ngata di bagasan boronginon di bagas tabe. Marede mahita sian buku ede nomor 2 ayat sada dohot ayat 3. Hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi porbadia natu mo palangi dohot tanoon. Amen. Ende on hamuma di Jehovah ende naim baru, ay nunga di pambahen ibana akka halongangan, nunga di pabotohon Jehovah hatuonna, nunga di papatar ibana hati goranna di adopan ni akka si pelebegu. Nungat ditupahi tangan siamun na nabadiay ibana. Haleluya. Matang yang mahita. Ale Tuhan debata. Suruma tondi porbadia turohanami. Asa tarapul situ turohanami marhite-hite haheon ni anakmu. Tuhan Yesus Kristus. Jala asa lam gadda haporsion nami marhite-hite pakirimon na mangulu. Asa totong huingot hami. Na hehe do hami musesian namate sogot. Songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Naung hehe sian namatei. Amen. Tajahama epistel di patangangata Boronginon. Iman atar surat di pangukapon bidu 12 ayat 10 sahatu ayat 12. Songonom mahatana. Dungi hubegema suara nagogo di Banua Gijang namandok, nunga sahat nungaing haluawon dohod hagogoon, dohod harajaon ni debatata, dohod hamuliaon ni Kristus na, ay nunga di pabali pangasungi, na mangasungi akahaanggita arian dohod bongin di jolo ni debata. Nunga ditaluhon nasida ibana, hinorhon ni mudar ni biru-birui, dot inorhon ni hata na inatilakon nasida, dang ni parhamaol nasida rasi rasa mate. Di bahini malas ni roha mahamu akka Banua Gijang dohot pangisina, marjema tanoi dohot laut, ay nunga tuat si bolisi tuhamu, mari masitutu, ay diboto otik na matikina, ido sahatna, martuado akan natu mangihon hata ni debata jalan na piopsa. Amen. Marede mahita sian buku ede nomor 450 ayat sada dohot ayat 2.
Asini roha madihamu dohok dame. Sian de batamata dohok sian anakna Tuhan Yesus Kristus dohatai. Amin. Horas madihamu akadamang dainang haanggi na pinaribot di bagas nabi. Alani di bagasan parsisohotot tatu de bata tajalo majamita di bagasan pertanyangat tabor nginon tersurat di buku 5 Musa tulublu sada ayat 14 sahat rodi ayat 22 tangihok kamuma na tersurat disi songonon ma didok. Jehova marsuru si Musa manuraton edde partadingan. Dungi Roma hatani Jehova tu si Musa idama nunga jupang ne ajalmu namate maho atong joma si Joshua jalajongjong mahamu di bagasat udung-udung parluhutani asamartona au tuibana. Jadi lau masih Musa rabdo si Joshua jalajongjong nasida di bagasan udung-udung parluhutani. Jadi tarida Jehova di bagasan udung-udungi Jehova di bagasan obun na marsijongjong di atas pituni udung-udungi do marsijongjong obuni. Dungi Roma hatani Jehova tu si Musa idama nalau modom ma anggoho gabe top dohot akka opum hehe ma anggo bangsoon jalamar mainan mangihutton tu akka debata sileban di tonga-tonga ni tano sibong oton nai jala tadi kono nasida do angwao jala oseon na do padan nau kuba ini tu nasida. Jadi marsigorgor marimasu diari na sasadai mida nasida. Jala tadi konokku manasida. Jala pada okuma bohikku sian nasida. Asa sudah nasida marhinamago. Yang ia dung mangonai tu nasida akka hinamago godang. Dohot hagogotan marragam-ragam. Dohonon nama diari na sasadai. Damangino na do akka hinamago otwau ala so di tonga-tongakku debatakku alayang guau totong do padau okku si tutu bohikku diari na sasadai ala saluhut hajahaton nabi nenai ala nong merbalik na sida tu akka debata sileban nuaing pe surat tokamuma dihamu edeon jala ajarhon mai tu halak Israel jala memehon tu bagasan pamangan nasida asa edeon gabe sitidangi diau dopak halak Israel yedung sahak nasida hubua masuk tu tano nau kuarihon hiatu opuna tano habauran ni susu dohot situa niloba jadi dung mangan nasida jala busuran maradu mok marbalik manasida tuakka debata sileban jala marsobba tusi alai tuisan nama angguau jala oseonna padan nahubaini jadi dung manginona tu nasida akka hinamagubulon do taguguton maragam-ragam ikon edeon manidangi dopak nasida aidang jadi lupai sian pamangan ni pinoparna ay takas do hutad dahian tubuh-tubuh ni rohana natung pinajadi-jadi ni rohana hian sadirion tagan sosaha do penasida hubuan tutano nau kuarihoni jadi di surat tosimu sama edde on dina sadari jala diajar hodoi tu halak
Israel. Ido sahatna. Amuna kadongan saha porsiahon nunga lamma jonok regenerasi naing masa di tonga-tonga ni bangsa Israel. Regenerasi ise mana naing manguluhon melanjutkan perjalanan ni bangsa. Regenerasi nang takas tabereng di buku 5 Musa on si Musa na naing marujung ulaon na hobbartu nanido na nakidison ay nalaw mate namaho. Regenerasi jala digotihon marhite Joshua. Alani salinari regenerasi ima sian si Musa tu si Joshua. Hamu kamang kainang dibaga sa Bibel tahun targoardo si Musa dohot akadeba dongan nai pemimpin namar bibawa. Pemimpin namar sahala. Buasa horoa didokon marsahala manang berbibawa. Alasanna ima ala di bagasan panogunogona di bagasan kepemimpinanna saya manotong doibana berkiblat berorientasi mertudu-tudu tu parsuruan ni debata ido apala rahasia molo didokon seorang pemimpin yang berwibawa. Jikalau pemimpin tersebut selalu berketergantungan dan kompromis kepada yang mengutusnya. Memang akamang akanang sian suruh sejarah ipatuduh do ternamaul do menguluh bangsa Israel. Buasa. Bah memang mulai sian naharuar siat tano Mesir menuju tu tano Kanaan. Margati sorid do nabuy mabaitok si majujung ni pemimpin. Tadok majo noeng kalimat na sederhana. Hola na dong nahurang merhite kebutuhan sehari-hari. Wangaitor mangibuk-buk ungu-ungu na. Dakka bigi-bigi abbe sungu-sungu na. Tanggung jawab ni pemimpin dui. Hola na dong gangguan di tengah dalan. Adong keterlambatan sesuatu manang dia may. Itor hatu patok do nasida. Lupa diakka nabinay ni debata di bagasan nguluna. Holam male. Oh Musa. Holam male manang urang mawas. Buasa buanom Muhammad itu son. Baso bising ate molo pemimpin. Sugari songon natoras. Male anak konon itor holan na tangis-tangis. Marungut-ungut. Bahasa betullah secara manusiawi. Ngolet terbuat ni natoras nol licing-licing. Oleh na marungut-ungut dohoin na. Alay tabereng di bagasa perdalanyon ni bangsa Israelon. Imana kirahasiana berbibawa. Setong do menukkud debata. Setong do ibana martudu-tudu tu debata. Tarok majonaing. Setiap ada kejadian selalu diawali dengan melapor tu namar suruh ima debata. Ima bibawa ni akka pemimpin na adong di Bibel tahun. Hamu kamang akainang si Musa nakinaong hupatorang nunga matua nunga hirapay mamahon lau tu ujung ningoluna nama. Bagasan 5 Musa didok nakin marhite cara ni debata persuruan ni debata ikon pajupang na sida na 2 si Musa doh si Joshua
diudung-udungi. Mulai do udung-udung sebetulnya ima inganan sementara. Inganan na dipakai lau marsaur doho debata. Lah memang tersongonima persurioni dan adong do penetor paten manang itoradong sada hajong-jongan ni persobaut tu debata songon bagas joro. Ala di guarima udung-udung. Isi mana ki didokor debata mangalehon saran tu si Musa. Ahama isini saran nai. Musa bay ma edde. Guriton ma edde. Ayah hado horwa isini dion. Memang tong do song lapatan ni edde. Edde. Lagu ialah lantunan syair-syair. Syair na berisihon akka hata-hata. Akka hamahro hata-haton. Melukiskan. Marisihon sejarah di namardalan. Marhite-hite di bagasa pangaramotion ni debata. Ima edde. Asa di bagasan eddeon. Dot patuduhon pangajarion. Gabe rumang akka poda. Rumang naboy mangalehon parningotan. Ayahan na masa hati-hay. Alannya dion, boy do gabi taboto. Wah kisah itu rupanya begini. Ima asa di dokor debata tu si Musa. Guriton ma edde. Di deba inganan. Guriton ma ima ditikki di 2 Musai. Keluaran 20. Itu gihod do si Musa. Tu sada dolok majalo patik nasab pului. Ala di bagasanon guriton ma edde. Patik edde. Sebenarnya isina tongdo rumang akapoda manang gabe pelita kehidupan untuk diingat kelak. Jadi hamu akamang akainang mulai dok debata guriton ma edde isina sebetulna ima patuduhon pangaramotion ni debata. Tadok majonaing adong do edde mulubu hitarak mangidde hono nate. Paso ungu-tungu mi paso ungu-tungu mi paso. Maho paso saritami ninna ay tormurado rekaon idion marisiho poda hita kana persea molodong piakkan hurang lobi unay tormadabu tu parang utung-uton ay noang sait ni jolma terlumowi na songonima kejadian ancaman kesehatan di Portibion tung namurado ngutungut ade. Dan may ngalam tabba ungutungut alani virus coronaon. Bahasa songonion dosa ni isi daw nina. Alema rungutungu ibana sa diangga do diri na tikos. Hola nakadongan naddo nasala. Betul lah idio paso ungutungu minina. Ay gubahan lagu nabi nain ni penyair meresap turoha. Tersongonima mau lidok tu si Musa. Guriton ma edde mengenang akka nauli na dinggan. Batadok majunaing. Arong dobi eddi sebetulnya molo masa songon na talubi nuaing. Tuhan Yesus si pormaha awiru biru nado laguon anang edion sebetulnya penguatan hapor siaon. Ay ngasongoni sobuniak kana masa. Totu marhite ede baik kon saya mangihutod debatado iba asaso akka parsorion manang akka rumang ungut-ungut. Ima mo lidokon guriton ma ede. Jalan yang pasahaton namay tu si Joshua. Alanya kamang kainang 5 Musa mengulangi kembali tubang so Israel asa manotong haporsyon na
tu debata. Manangah pinamasa. Apapun yang terjadi, kita harus benar-benar tunduk kepada Tuhan. Itu tahu ni hita ideon, adong iddi nabuy kenangan di hita. Ada ngasal iddi. Kudok maju Tuhan munaing. Takkawi migi hamu ideon. Au tidak dana keddo be tiki SD di biara isi. Tau 70-an. Hutong surat tu hoi toin. Aliang ko naing datong adong bid di songoni. SMS. Antara manong surat tu SMS. Perubahan yang cukup jelas. Jopin waing sian akka edi boy ma paingotok kita akka kejadian tinang tabulus. Ala isina ima akka kejadian bohado tutu hita saliling satia tu debata ahamana tadopi totu kita bersukaria moladong pehamaolon alai boy hita mangadu pisa di bagasan naune alai sebalikna moloso setia do hita du debata aido di buku langani buku 5 Musai molo setia alo-alon sinakki ngamma molo setia tabu dua-dupan nama sai atik penga subu nama sai alai boy tenang ngulukku boy tenang cara berpikirku contoh majonoaing holani dok virus corona ngatur songon na hugumusar alai dong dotona ditiki virus corona on. Jangan panik. Nah satu sih deh. Jangan panik. Mau lo panik kita bawa uroa. Mau lo panik belas susah. Gabe ni to bo mama ni lau iba tu salah tu son lembang ibu ma. Ido serokot jangan panik. Atur jarak. Jalayas baik tanganmu. Poda doon. Jalan waing pe amu kamang kainang di zaman corona bani pahutihut di ala medion. Aku dang bemengubah lagu taringok corona. Bahaduan dang di jamat tabir haduan. Ayah hadu dion corona ina. Tahun 2020. Iba do pangibu-bu ni virus. Alaya dong ma poda disi. Jangan panik. Atur jarak. Berdoa dan makan yang teratur dengan vitamin yang teratur. Omay ko ningot-ingoton. Alani akasin namasa adong poda. Marhite edde. Las ido guar ni minggu tu hari minggu nai kantate edde hokkamuma edde di Jahoba. Alani amo kamanga kenang kita na mangadopi namasa nuaing selama naing 2 bulan nema lobi hurang. Unang lupa hita mariddi. Ternyata sebetulnya di virus corona unang lupa hamu nagudangan doa ka prakarsa. Roa ka generasi mariddi sianan asa unang panik asa adong kesibukan na. Mau lihat ma di debata. Di dalam hal-hal yang cukup menyulitkan ternyata kita masih dibekali dengan hal-hal yang boleh menyejukkan kita mariddi. Alani nang lemaju media on bah buirak mariddi isi di kalang do ibana di Medan do sahalak isiatar sahalak naik di Jakarta ayo lagu ninna mau lihat mari debata ngaitor di buhali hita ketika kita mengalami suatu hal yang sangat menyulitkan ternyata Tuhan sudah menyediakan media yang dapat kita lakukan. Alanya kamang kainang diregenerasi si Musa tu si Joshua di Tikyon dilihat dotong akka dalam naulina denggan doh tujuan sasaran unok singoto taima setia matu debata. Aha pe namasa dia pe akan natabulus unang lupa diakka nabi nain ni debata. Itu sejarah. Itu rekod ni sejarah hon.
Ay molo so taingo akka na uli na dinggani, bahita do manaon song dia akka na masa dihita. Alanya mo ka mga kainak kita sa luhut na marhite jami taon na yung ditugihod do hita asa marsihohot tu debata. Aido palito, ido dokumen ileo si Musa tu si Joshua guriton ma edde. Molo idokon edde hototongi hutonoku. Apapun yang terjadi, Tuhan harus saya ikuti. Bayi matong lapatan ni. Jadi asal edde, betak boharu bani unak kolap betabu si pareon, alai isi ni edde melukiskan kejadian-kejadian sekaligus membekali kita untuk bertindak. Atong taingot ma edde napi na tomu persuruan ni debata tuak kana posona paingot tok kita doi mga pulihita doi asabui molo masa akka hamalon tarapul hita ala memang fungsi ni edde tongdo mangalehon akka apulapul tu ngulutta ganu marsada-sada mau lihat tema di debata bersyukurlah kepada Allah sebab dia baik. Idehoma tuhatai di bagasan uduk serep niroham. Amin. Martang yang mahita. Mauliate marohanami di ho Tuhan na manuturi haporsyon nami di pardalanan ningulu. Say di lehokodo na tau si ingoton nami. Songon na masa dia katiki na perjului. Sa palanong di pajong Joko bangso Israel. Di lehokodo pemimpin. Di lehokodo akka na manguluhon. Marhite sahala na siyakoy. Musa, Joshua, ipapilit toko Tuhan. Dileokodo akan natau si mangihoti ngoluna pikiran na. Jalek di patuduhon ni di bagasan hasatiaon lau mulaulaon. Ay hala akan nasatia dihatam dohot di akka persiajaran ng pinahotmu saliling di perdalan yaw ni. Tabudo pakilalaan. Atik pemoladong namasa ng ngalut. Alay molo susetia hami. Molo susetia kajolma. Haci do dihilala. Alay Tuhan, diregenerasi kepemimpinan antara si Musa tu si Joshua. Di padimud-dimud do akka pengalaman. Di patuduhon marhite akka naboy manuturi ngolo ni bangsoy. Patik na sapuli. Ikon parhur korongon na. Dungi marhite-hite na ni surum mangguriton edde marisihon akka poda. Si tulutonon na tutiki nanaing romuse. Alay Tuhan, mauliate ma. Ala di patuduho kodo dengan nibasam. Tu akka naposom. Lau manugunogu ngolu nami. Las ido na huhalasok kami. Di pertangyangan namion. Atik pe nunga huhilalahami. Hinas hatsit hinalungun. Padobang ni corona on. Alay tongdo di leoko di hami puda. Imana madok unang panik. Martangiyang mga doho teratur. Doho marhayason. Molo hulapati hami o tututuhan. Molo marsi jongjong pe akka virus di sadok hasyanganon.
Tottu malua mahami. Ima di emban pemimpin akkana sinurumi. Hami pe Tuhan. Di johodo hami lau marhubas. Tottu molo marhubas sami ikut kuingotami siakodo pakkubasion nami. Ikom martudu-tudu tuhodo hami. Unang holan sian hadirion nami upadudu kami. Imana hujuk hugari hami. Halak na setia mangoloiho. Takas mahuwerek kami. Upadudu kami. Visi doho misi. Di pardalanan ni pakkubasioni. Atau ngali Tuhan. Pasu-pasu mangulu nami. Pasu-pasu manak kami na di bagasan. Partangyangan di jabu-jabu. Ala subuhi songon nasomal. Marhite marpungu. Di akkasada-sada sektor. Pasu-pasu ma Tuhan. Nang akabangulan ni huriam. Pasu-pasu Tuhan. Nang saluhut na akaruas ni huriam. Di akkabagas manang iangan nabi. Lasongoni Tuhan. Pasu-pasu ma negara namion Indonesia. Nahuhaulongi hami. Marhite pamaretta nami. Ala itong sodo tuhami pamaretta na marsahala. Lau mardalak kami di bagasan perdalanan na totong mangulu di bagasa panguluyot tuho. Atong asiroham asupasu masaluhut na ngulu nami. Asiroham Tuhan tumibu mapasohot virus corona na mengancam hahipason nami. Allah Yesus Kristus. Amin. Marid di mahita sian idde nomor 210 225 gargar dulu. Sahakma tuna mabuak kita di tangiang pangodianan. Na sahakma tu amang calo situa segian. Martangiang mahita. Mauliate duhut puji-pujian di pasahat roh nami tuhu wali Tuhan. Disudi dingkan basam di tonga-tonga ni ngulu nami. Apalah sahat tu basot pele Tuhan di leokodo hami hahi pason gabibui hami marpungu ima maduhoti pertanyaan di sektor-sektor nadong di huriam HKBP Sidorameon ale Tuhan nunga hutangihon hami hatami marhite naposom imale Tuhan napaingotok kami mga leon semangat di hami asabui margugu hami ale Tuhan madalani ngulu-ngulu nami tarlungobi male Tuhan di tonga-tonga ni namasa di Portibion
Songoni nang namasa di tonga-tonga ni negara nami, dohot di tonga-tonga ni nahumaliak kami, ima virus corona COVID-19 yaon. Ali Tuhan, ho matoktong na madongani hami, asa margugu hami mangulahon akka siulahon nami di tonga-tonga ni ngulu nami. Padao siyan hami akka sahit, tarlumobi ma sahit virus corona sa plusyaw na Tuhan. Saluhut na yali Tuhan, upasahat kami ito. Paso-paso mahami saluhut na Tuhan, akka ruasmu di tonga-tonga ni Huriam. Paso-paso nang akka parhalado ni Huriam ali Tuhan. Pergugui hami saluhut na. Pergugui nang akka keluarga-keluarga na patupahon akka partanyangan asanggia toktong nasida marhapurusan marhapursiaot tuho ali Tuhan. Ipi ali Tuhan upasat kami matang yang namion marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya jumulo sesa dosa nami nagudangi asa tamahami majakon pasu-pasumi ali Tuhan. Marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus martangya kami tuho moliate mariho. Amin. Noaeng maridde mahita sian 712 sadada tolu hutma tapasahat peliat tabi maridde mahita. Tatangyak kon mapiliatta tutuhatta debata. Alidi bata manami na di banua gijang. Hodo haroron ni saluhut sileleon na dinggan. Doho nasa ulibasa na malutus. Hupasahat tami masyan na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na husijolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasyak kami pilihanon. Pati bulhon harajawmu. Di tonga-tonga ni Huriam doho di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti tordim. Asalam tadahami godang ni silioliom mi tuhami. Asalam girgir hami madok moliati tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin rak mahita mangidohod ditangiang na pinodahon ni Jesus tuak kasisiana. Alea manami na di banua gijang. Sa pinarbadia magawarmo. Sa Roma harajawmo. Sa sao malomo ni roham di bono tongon songon na di banua gijang. Leo matuhami sederok kangulus siapari.
sesama dosa nami songa panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa Tuhami. Unang hami tuget tu bangujunan, palua mahami siap pangago, ayaw na pangarajaw, do tagun, rodi hasangapos saliling nililing na. Amin. Didongani asini rohani Tuhan Yesus Kristus hata, dohot tolong ni rohani debata ama, dohot persauran di parbadia ma, mangaramoti huhut ma masu hamuna saluhutna. Amin. Horas madihida. Horas.